Kenapa kamu nggak mau membuat ini membuat pakaikan kuat mah kan yang mau dilubat sama cara lubat kamu lubat lagi sih Pero perfecto ya. Ini loh. Hah? Mau enak? Tanan-tanan juga yang tawon sa bukid-bukid tanawa diri oh. Nganon dia Tagaytay na dia basin dumingag na nang dia no di Tagaytay pa na dia Tagaytay Tagaytay man Tagaytay abot ay ka dia abo na eskwelahan dia naman na eskwelahan Munay Tagaytay